Zikomo Mesia mamuna wantanda ine kapolo wanu muntu wachimwa ngati ine tose tili apa munane na buku la masalimo kuti palibe munayangana kumwamba ziko lapasi munapeza kulibe kwa olungama likumwamba ambuye wanga tikupemphani kapolo wanu ine mbale wathu tamusiya kuno tiyembekeza siku limenelo mukalira lipenga kuno tizabwerako ambuye wanga ali yese amukani ntchito zace kuchokera mu mphamvu yanu chilungamo chili mumtima mwa munthu ambuye tikupemphani ineyo ine kapolo wanu bali anthu ena amene ali osusuka amene amaba bokosi losidwa m'manda lero tifuna mumutume Gabrieli abwera kuno atenge mtima wa nsanya amene atabwera kuno kufukula Gabrieli amenye panthongo mena popo ndipo Gabrieli amenye pamimba pa ndipo Gabrieli amenye maondo wa bu apange haramanya wewe iwo amagaza kuti sazafa iwo ambuye tikupemphani kuti makalwa na amaba mabokosi wa ya pempha akumu ndono bokosi ngalo kongola ife tizigona ko kunukana mpaka na mwezi utete dikolo tikalache tiwantu zipanga iwozi alingati anthu ena bamaliro ngati ano bakapedwapo ng'ombe ena amaba misuko mipika kubaka kumbula kwao kubaka kudiwa hafa amene amaba nyama pamaluka kumbula akakaja kwao kwa afa na afa tikaje ng'ombe kwao huko Hallelujah amen God bless you and God come to you.